Gigil. Ang gwapo. Paano gigil, Ray? Isa pa. Isa pa, gigil. Ha? Isa pa, gigil. Paano gigil? Gigil, gigil. Jay, ikaw Jay, tanggalin mo yung pustiso mo. Tanggalin mo yung pustiso mo. Ano ba? Sa tabi dapat. Ikaw rin. Gigil. Gigil, gigil, gigil. Really, sinundot sa isang gamot pinakain sa'yo. Tanggalin mo. Ganun ka. Ikaw rin, ikaw rin. Si Jem, oh, si Jem. Jem, ikaw, Jem. Gigil, gigil, gigil. Gigil. Gigil, isa lang, isa lang, isa lang. Isa lang. Gigil ka, gigilin. Gigil, bilis.